Nació en Encarnación el 7 de noviembre de 1954. Jorge Garbet sintió desde muy joven su vocación por la música, además de expresar su sensibilidad ante la dura realidad social que vivía el país, realidad que las plasmaba en sus composiciones. En los años 70 conoce al cantautor Carlos Noguera y a los hermanos Maneco y José Antonio Galeano, con los que empieza a trabajar en un nuevo movimiento artístico musical que luego sería bautizado como el Nuevo Cancionero Popular Paraguayo. En 1974 lo invitan a formar parte de Sembrador, un grupo que se estaba formando en aquel entonces. Aportándole su sello particular, rápidamente se convertiría en su director musical, componiendo varias canciones que se harían famosas. De esa manera, sería un elemento fundamental de toda la evolución de la canción social paraguaya. Se formó en licenciatura en Educación Musical en Porto Alegre, Brasil, por la Universidad Federal de Río Grande do Sul. También compuso música para varias obras de teatro y grabó discos como solista. Incursionó en el sector público, estuvo al frente del Departamento de Teleeducación del MEC, fue director del Centro Paraguayo Japonés y la Escuela de Bellas Artes. Además, muy buenas noches, ¿qué tal? ¿Cómo están? Iniciamos una jornada más aquí en Radio 1000 AM, esto es Manduaná. Le encantaba conducir programas de radio sobre el arte musical, relatando historias y anécdotas, pero principalmente compartiendo buena música. Su última producción, Manduará, se emitía los domingos por Radio 1000. En los últimos meses, había decidido presentarse como candidato a concejal municipal de Asunción por el Partido Blanco. Motivado por todo lo que vivimos nosotros. Jorge Garbet partió a la edad de 60 años. Se fue un hombre noble y generoso, un artista y creativo, un utópico, un soñador incansable, un buen amigo. Se fue el hombre que ponía siempre una banda sonora a las luchas populares y a las movilizaciones. Se fue el hombre hecho de carne, huesos y música, cuya voz y composiciones perdurarán por siempre. Se fue una estrella de nuestro acervo nativo, cuya luz ahora brillará más fuerte en el firmamento. Hasta siempre, querido Jorge.